Эфирде Дагыстан радиосы. Аьли ногай тилиндеги соьйлесуьвлерди баслаймыз. Оны уйгынлавшы эм юритуьвши журналист Анварбек Култаев. Сонъгы хабарларды беремиз. Туьнегуьн 16 саьат 50 такыйка вакытта куьшлилиги 3,5 балл болган ер козгалув акында сейсмостанциядан билдируьв туьскен болыпты. Билдируьвлерге коьре, ер козгалув Каспий тенъизининъ теренълигинде 10 шакырым акваторийде эм Махачкала каласынынъ 33 шакырым ерде болган болып коьринеди экен. Хабар йиберуьвшидинъ айтувы бойынша, МЧС-те болса, авыр аьллерге калганлар эм ер козгалув тамамында бузылув барлыгы акында туьсуьв болмаган болып коьринеди. Туьнегуьн 17 саьат вакытта Махачкала каласынынъ Ак-Коьл паркынынъ ериндеги орыс интеллигенциясынынъ мемориал майданында «Бас каладынъ 100 сыпаты» деп аталган халк яратувшылыгынынъ эм аьдетке кирген культурадынъ доьртинши ашык кала фестивали болып оьткен. Оны уйгынлавшы Махачкала каласынынъ администрациясы эм бас каладынъ культура управлениеси боладылар демеге керек. Махачкаладынъ Труд стадионында 16-ншы, 17-нши июнь куьнлеринде республикадынъ ямагат биргелеслерининъ арасында «Иске эм коршалавга аьзир» деген савлайроссиялык физкультура-спорт комплексининъ спартакиадасы оьткериледи демеге керек. Спартакиадады оьткеруьв бойынша ортак етекшилик этедилер экен Дагыстан Республикасынынъ физкультура эм спорт бойынша министерствосы, Дагыстан Республикасынынъ яслар иси бойынша министерствосы, Дагыстан Республикасынынъ Ямагат палатасы, Дагыстан Республикасынынъ ашык яслар правительствосынынъ физкультура эм спорт бойынша комитети, Труд стадионынынъ ГКО-сындагы республикалык тестирование орталыгы, россиялык «Буревестник» студентлик спортлык союзы. ГТО нормативи тоьмендеги дережелер бойынша оьткериледилер. Алтыншы дережеде 18 ясыннан алып 29 ясына дейим, етинши дережеде 30-дан алып 39 ясына дейим, сегизинши дережеде 40 ясыннан алып 49-га дейим, тогызыншы дережеде 50 ясыннан алып 59-га дейим, 10-ншы дережеде 60-тан алып 69 ясына дейим эм 11-нши дережеде 70 эм оннан артык яслы болган аьдемлер. Алтын, куьмис эм ез баскалав белгилерининъ нормативлерин толтырганларга Россия Федерациясынынъ спорт министерствосына Дагыстан Республикасыннан аьризелер кепленгенше тийисли шайытлама берилип тураяк. Шайытламалардынъ эм белгилердинъ оригиналлары Дагыстан министерствосына олардынъ туьсуьвлери бойынша ортакшыларына тапшырылады демеге биз де болаякпыз. Дагыстан Республикасынынъ ГИБДД-сынынъ полициясынынъ тамада лейтенанты, пропаганда бойынша инспекторы Радик Гафисовтынъ айтувы бойынша, балалардынъ йолларда кателенуьви эм авыр аьллерге калувы аьдетинше яй каникулларынынъ басына яде сонъына келеди экен. Аьне сол заман балалар асылында ата-аналарыннан каравсыз каладылар эм оьзлери оьзлерине ие болып токтайдылар. Аьдетинше балалар шайтан атлары ман йолга шыгып каладылар эм йылдынъ басыннан алып Махачкала каласында 19 йол-коьлик кателенуьви болып оьткен эм онда бир бала оьлген, 18-и туьрли йосыкта кателенген боладылар экен. Сол затты аз этуьв эм профилактика этуьв уьшин Махачкала каласында «Сак болынъыз, балалар» деп аталган профилактика шарасынынъ биринши савлайроссиялык кезеги оьткерилди демеге керек. Ол аьдетинше 15-нши июньде тамамланган болып шыгады. Тек ыхтыяр саклав куллыкшыларынынъ каьр шегуьви мен бу зат токталмайды демеге боламыз. Уьйкен тилек ата-аналарга балалар ман оьзлерин орамларда калай юритпеге кереги акында соьйлесуьв этинъиз. Оларды каравсыз койып койманъыз. Йол юрис йорыгын тутпага шалысып турынъыз. Балаларга ынанув кыйын, кайбирлери йол юрисин ийги билетаган болса да, анъсыздан йолга шыгып та коядылар, эм соны ман баьлеге де йолыгадылар экен. Мен, дейди ол, айдавшыларга айтып озбага суьемен. Сонъгы заманда йолларда балалар коьп боладылар. Соны ман бек саклык керек, эм коьликти айлак та аста кепте айдав керек. Эгер дейим йолда балаларды коьрсенъиз, окына айдавшы аста этпеге шалысынъыз айдавды. Яде коьликти токтатып, балады йиберинъиз. Сосы куьнлерде йолларда саклык тутув калай аьдемлерге эм айдавшыларга да бек керек экен. Неге десе, балалар аьли де оьзлерининъ каникулларын бардырып турадылар. Эндигиси ава аьллери мине буьгуьн калай болаяк экен, аьне сонынъ акында да айтып озбага суьер эдик. Куьндизги шакта ава аьллерининъ йылылыгы 25 градуска дейин етип бармага амаллы. Эм туьн ортасында болса 20-дан да артык болмага каралады. Куьн асылында ашык эм аз булытлы болмага керек. Дымкыллык та 80 процентке етпеге амаллы болаяк дер эдик. Ел асылында алды куьнтувардан эм секундада онынъ куьшлилиги 6 метрге дейин етпеге амаллы болаяк болады. Куьн коьзининъ тувувы 4 саьат 9 такыйкада болган, эм онъувы болса 19 саьат 31 такыйкада болмага керек. Тенъизде сувдынъ йылылыгы 20 градустан да артып барады. Биз сонъгы хабарларды бердик.